Абон кинойы хӕдзары уыд киноныв Осада Ахульгойы премьерон равдыст. Историйыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы императоры ӕфсӕдтӕ бирӕ хӕстыты кӕй архайдтой, уый. Зӕгъӕм, Кавказаг хӕст уыди 1080 азӕй 1064 азмӕ. Цӕцӕн ӕмӕ Дагестаны хсӕн сӕвзӕрд имамат. Разамынд ын лӕвӕрдта имам. Ӕппӕты зындгонд хӕстон цау нымад у 1038 азы Ахульгойы хъӕуы ныббырст. Ахульго у Дагестаны ныры Унцункульский районы зӕгъгӕ хох. Нудӕсӕм ӕнусы фыццаг хайы дыууӕ хъӕу зӕронд ӕмӕ ног Ахульго сси Имаматы сӕйраг горӕт. Ардӕм ӕрвыст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы императорты экспедици. Хӕстон цауты тыххӕй киноныв систа режиссер Магомед Абдулкадыров. Сӕйрагдӕр, сӕйрагдӕр хъайтартӕй дзы иуы уыд Хан Умахан ӕхсӕзӕм. Уыцы роль сӕххӕст кодта не мзӕххон актер, режиссер, сценарист Бутаты Константин. Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты йӕ хӕстӕджытӕ, киноныв ӕмӕ аивадӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Имам Мӕнӕ кино чи скодта, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон материал хорз зонынц, историйы хабӕрттӕ хорз зонынц. Ӕмӕ уый цымыдис дӕр нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ сӕхӕдӕг сты дагестайнӕгтӕ, авайрӕгтӕ. Иронау шоу, насколько я помню. Ӕмӕ ахӕм стыр нывгӕнӕг уыди, уырыссаг стыр нывгӕнӕг, мӕнӕ хӕсты нывтӕ чи кодта, ӕмӕ хуынди Франц Рубо. Ӕмӕ Франц Рубойӕн ис дынджыр ныв, ӕмӕ афтӕ хуыйны Осада Ахульго. Ма интернеты куы ркӕсай, кӕнӕ йӕ оригинал Национ музейы Махачкалайы дӕр ис. Ӕмӕ уымӕ куы бакӕсай, ӕмӕ ацы киномӕ куы бакӕсай, уӕд ӕмбарыс, ам хӕстӕгдзинад бирӕ ис, уый. Бутаты Костя цы роль скодта ацы кинонывы, уый ӕххӕст кӕны ӕцӕгдзинадӕй. Уый тыххӕй ма Нуцалтӕ уыдысты Шамилӕн антагонисттӕ.